Chance Myanmar Online Education ya chu so ba de. Chano U Phong Dharu ba. Di ne nine window to open in your life. Ludia bwa ma phwin thit phwa at de takha ba go pao shi de a cha. Chano pyo cha chin ne. Di pyo cha che ha chano bwa phya tan mu ye, chano phat cha tha de sa de ye, atwet chung ne ya ni pi lo chano su saung tha da ba. Tacho takha bwa de ya phwin ku phwin tha ya me. Pay tin ne chin pay ya me po. Tacho takha bwa de ya ma phwin ya bu. ဒါပေမဲ့အခုပြောချင်တာတော့ကျွန်တော်တို့ဘဝတလျှောက်လုံးမှာဖွင့်သင့်ဖွင့်အပ်တဲ့တကားပေါက်ကိုးပေါက်ရှိတယ်။အဲ့ဒါတွေကျွန်တော်ပိတ်ထားမိရင်ကျွန်တော်တို့ဘဝအိမ်ကြီးပိတ်လောင်မိနေမှာပေါ့။တဲ့ဘယ်တကားကိုဖွင့်ရမလဲ။ဟန်ဆောင်မှုဆိုတဲ့တကားပေါက်ကြီးပိတ်ထား။ဖွင့်လိုက်ပါ။ Don't pretend. Nago dai nibu, milio tari. Tegero lua, nago dai samajaja nibu lure. Be yourself. Samajaja nibu lure, ubama, eni lea so nime, ralio tata ea shop puppy wima bo. Kama zabin, tata ea pima bo, jono jizia pura mopahu, jono nia zabin agaune. Akujano kama zabin in nedwabi, a tet yale, zabin nebi bo. အဲ့ဒီကကျွန်တော်စဉ်းစားတယ်ကျွန်တော်ဟန်ဆောင်မလားသွားလျာမှာကျွန်တော်အုတ်ထုတ်ကြီးစောင်းပြီးသွားမလားလို့ကျွန်တော်စဉ်းစားတယ်အဖြေတစ်ခုရတယ်ငါအဲ့လိုအုတ်ထုတ်စောင်းနေအများအားစောင်းနေရတော့မှာပေါ့နေဘူးတဲ့ထွက်တဲ့အခါမိုးရွာတဲ့အခါကျန်းမာရေးကြောင့်လွဲလို့ကျွန်တော်အုတ်ထုတ်မစားဘူးကျွန်တော်ဒီတိုင်းပဲနေတယ်သို့တော့စမတ်ကြကြဖြစ်အောင်တော့သဘင်ကိုတတ်တတ်ရရညက်တယ်ခတ်တူတူညက်ပြီးန
ကျွန်တော်ဆိုးဆိုးတဲ့အခါတကူလုံးရတာလို့ဘာလို့ဖြစ်လာလဲအဖြစ်တစ်ခုတည်းသွားတွေ့တယ်ငါသူများတွေကြာဟာမဆောင်မှုငါပြောမယ်ငါဘာလို့များဟန်ဆောင်မှာလဲဒါကြောင့်ကျွန်တော်ငကိုတိုင်းဘေးယူအဆပ်ဆိုတဲ့အတိုင်းပဲကျွန်တော်ငကိုတိုင်းနေဖို့စဉ်းစားလိုက်တယ်ဆုံးဖြတ်လိုက်တယ်ပြောကြစို့လူရင်းပြောရရင်တော့ကျွန်တော်တို့ဘယ်တကားပေါ့ကိုဖွင့်ရမလဲဟန်ဆောင်ရင်းဆိုတဲ့တကားကြီးကိုဖွင့
ော့စိန်ခေါ်မှုတွေကိုရှောင်ဖို့မကြိုးစားပါနဲ့စိန်ခေါ်မှုကနေဘယ်တော့မှထွက်မပြေးပါနဲ့ရင်ဆိုင်ဖြစ်ရှင်းပါ Don't try to avoid challenges စိန်ခေါ်မှုတွေကနေဘယ်တော့မှပြေးရှောင်ဖို့မကြိုးစားပါနဲ့ Just face it ကျွန်တော်တို့ရင်ဆိုင်ရမယ်အော်ပြောမယ်သာပြောတာကျွန်တော်ငငယ်တော့စိန်ခေါ်မှုကိုတိတ်ချောက်တာပဲနောက်ဆုံးငငယ်တော့စိန်ခေါ်မှုတွေခဏခဏကြောင်းရတဲ့အထက်မှာပထမဆုံးစိန်ခေါ်မှုကတော့ဆံမွေးဝဲပေါ့ဆံမွေးကိုကြောက်တယ်ကြောက်တော့ပါလို့လေအိပ်ပြလိုက်တာပေါ့ဒီလိုနဲ့ဆံမွေးရောက်လာတယ်စာမရဘူးပဲနောက်ဆုံးစိန်ခေါ်မှုဆိုတာတခါတရံမှာကိုကသူ့ကိုရင်မဆိုင်ပေမဲ့ तू ကကိုရှီကိုရောက်လာတတ်ပါလားလို့သိလာတဲ့အရွယ်မှာကျွန်တော်စိန်ခေါ်မှုတွေကိုကျွန်တော်ကြောက်တော့ကြောက်တယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ရင်ဆိုင်တယ်ရင်ဆိုင်ရင်းနဲ့ရင်ဆိုင်တတ်လာတယ်ရင်ဆိုင်တတ်ရင်းနဲ့ရင်ဆိုင်ရမယ့်နည်းလမ်းတွေကိုသိလာတယ်အဲ့ဒီစိန်ခေါ်မှုကိုကျွန်တော်ရှုံးနေဆိုရင်လေအရှုံးဟာတစ်ချိန်နဲ့ရှုံးုံနဲ့တစ်ပွားလုံးရှုံးတာမဟုတ်ဘူးနောက်ထပ်တစ်ချိန်နောက်ထပ်တစ်ချိန်အချိန်ချင်းပြန်ပြီးစူးစမ်းခွင့်ရှင်မှန်းကျွန်တော်သိလာတယ်ဒါကြောင့်မလို့ just face it ကျွန်တော်အဲ့ဒီလိုအခက်ခဲစိန်ခေါ်မှုတွေကိုရင်ဆိုင်ရမယ်ဆိုတဲ့တတ်တည်ကျွန်တော်ဝင်လာတယ်ဒီနေရာမှာဒီနှစ်ချက်နဲ့ပတ်သက်ပြီးထင်ရှားတဲ့ဥပမာတွေအများကြီးတရားတစ်ခုနှစ်ခုကျွန်တော်ကိုပြောခွင့်ပြပါဗျအဲ့ဒါကတော့လူသိများမယ်ထင်ပါတယ်အဲ့တော့ Oprah Winfrey သူကသူ့ရဲ့အသားအရေကမဲတယ်ပြောချင်တော့သူတို့နိုင်ငံနေမှာအသားရောအပြင်ခွဲခြားဆက်ဆံခံရတဲ့မိန်းကလေးပြီးတော့သူကလိန်အကျက်ဖက်အချင်းချင်းခံရတယ်အဲ့ဒီအပြင်သူကဆင်းရဲတယ်ချွတ်တယ်ဒါပေမဲ့သူ့ဘဝကိုသူအရှုံးမပေးဘူးသူငကိုအတိုင်းသူအမဲအမဲအတိုင်းပဲနေတယ်သို့တော့တတ်တတ်ရရနေတဲ့ need and tidy နေတယ်
ตัวบัวมาเพี้ยๆแค่ได้อไตก็ตัวเมไล่ดิตัวชื่อก็ไปยินสายเนี่ยดิโลเนี่ยตัวดิกนี่บาผิดล่ะเนาะตรุ่นနိုင်ငံมาဆိုလို့ရှိရင်အကောင်းဆုံးတီဗီမှာတင်ဆက်တဲ့တီဗီဟော့စပစ်လာတယ်ပြောချင်တာတော့လူတိုင်းလူတိုင်းမှာစိန်ခေါ်မှုတွေရှိတယ်စိန်ခေါ်မှုနဲ့တူတိုင်းဒူးထောက်ပြီးလက်ချမသွားဘူးအဲ့လိုသွားတဲ့သူတွေကတခါဒူးထောက်ပြီးနောက်တခါဒူးထောက်ဖို့ဝန်မလေးဘူးအကျင့်ပါသွားတတ်တယ် operation ရဲ့စင်ခေါ်မှုတွေသူ just face it ချက်ချင်းရင်ဆိုင်ပြီးသူ့ဘဝရဲ့စင်ခေါ်တိုးတက်အောင်ဖြစ်ရှင်းတယ်ဒီနေ့ကျွန်တော်မြန်မာနိုင်ငံရဲ့လူမှုဝန်ကျင်မှာလည်းကြည့်လိုက်ပါနာမည်ကြီးနေကြတဲ့ရုပ်ရှင်သေယောဆောင်တွေအဆိုတော်တွေသူတို့ကိုအပြင်းအထန်မြင်လိုက်တဲ့အခါကျွန်တော်အယံ့ဩတာပဲကိုယ်ကြည်စမ်းမအောင်သူ့လိုကိုယ်လိုရုပ်ရည်မျိုးပဲသူ့လိုကိုယ်လိုအသားရည်မျိုးပဲသူတို့ရဲ့အားသာချက်
ကျွန်တော်တကယ်ချင်းတွေရှိတယ်အဲ့ဒါကကချစ်စရာကောင်းလာတယ်လူရင်းပြောချင်တာကတော့အခုဖွင့်ရမယ့်တကားနှစ်ချက်တစ်ဟန်မဆောင်ပါနဲ့ဟန်ဆောင်ရင်းတကားကိုဖွင့်လိုက်ပါနှစ်စိန်ခေါ်ခြင်းဆိုတဲ့တကားကိုဖွင့်ပြီးစိန်ခေါ်မှုကိုလက်ရက်ကြိုးဆိုလိုက်ပါဒီလိုနီးနေကျွန်တော်တို့ဘဝရှေ့ကိုခြေတက်ဖို့တွေဒီတကားဘောက်ကိုဖွင့်ခြင်းဖြင့်အလင်းအားကိုယူလိုက်ကြရအောင်တတိယဖွင့်ရမယ့်တကား
Jong da seo ya ma te me lu man ta de. Seo sao yin ne me du mya de jong phwa na nau cha twa ge. Tayao la tayao shi ya ni ya sa bi tin la. Chano a twi chong ya me. Tacho mya so lo shi yin la ga blao ya ma nga a lou lou me. Ai la ga ma pe ma chin ma lou da ne be a lou ma ma ya lo. Tacho so lo shi yin be lo myo da ma let tat me, be lo myo tami ma let tat me. A chain ngaw wo sao ni da. Pasan blao ya ye let tat me. Belo Yalu de Maleta Melo sound in a beau evil, you put out a fee, mia, you betcha, be woody. Joazinado, a chain gongo, somebody, man, dear chain, a chain gobby. Losia, she did a look, say good at boy, a cook tart looper. Chachin lochia, Betoma, a jumio babu. Not a cook. A take on his young papulu day. A take up the other night, Emma, bail on Matawane. Pip ya academia, a take on, thing as our regiba. Ari atayma amari le shi me amanri le shi me amamanri le yo twin ni ba le me atay ko atayma tha ge bo pyo be me ari bo wa tin gan sa bo yu bi anaga ma let shi pisauk ba ma mama bo lo ba de a ye ji da let shi lou ni de a lou ne let shi a chain ko ba chinar lo ayon tha ya ba le me de lo be number 5 che lu do do mya mya ga ko chit tu ko phit se ko ye partner ko phit se ko tangay chin a paung tin ko ba phit se Tang chow chin, Lamu chin, Ludiago, Tang chow po, Bedoma, Majuza one. Two nene go now, Yalada, go Tang cholo mope, go go yong chi lo yalla dabe, chisijamari. Now that Puyamet gab out the kuaro. Lubuama, Yemachidari, Miaji Beshi. Yemajidago, Yediji lo milu, Yejidari alo Malupchika, Miaji babe. Takadia, Ludiago, Piani Arade, Ludiago. Moniane, two nago a milaniane, go to Ajin and Lanjong, Pyongtoyari, and Yaji Babi. Ludia Boama, a Yemajira Gisariu, a Yema Palariu, a Yema Palmanti Ulubane. Chenong is in a thick dog am Yarabe. Bloody dog am Yadale Suye, a pity ma jow de, a midi ma sure, seven zima pai ma sure, go by Ene Maniama, Jizamayama. Hello, ain't on jagger, let old ain't a maninaima, a loma yama, a miai tribuke bude. Tabi met a yejida, yemajida, tibode, saying the alligin or lochi. Geno say them a kanzaya the miau. Being ali seculio, the entire idea. None it only need up yapadegama. Geno say that to the mia, the kuma yemjibu. The girl leshi ching a yechi man tilad. Tajam, Georgianaro, Boama, a yemajida, you think would be one. Ubama, a chit. Coach to our dear, you lay take Javes, so be dear you, my Yamaga lightweight. Go a dear, you live with Ware. To our dear, you will have the read down my bumibu. Dear, you lay a jam of your coma, Kanzalaya. But you mingle the agent is so ye, Sabinia lie. Oh, my general, I'm your the misery, and counsel, and is we. But two sons, like Gizamba, all of you, and general, counsel out the me move. I got to our thanks, so rave.
And a bomb holder, a yamajira in a tuneco, and Zagam Yajaya. Lubuama, a yamajira ego, they may drive on a delove, a chinne, a mob man, they be a swella majizi jimu. Chippa, Ludiago, Chiluya. Dodo, a yumu chitane, the sashi chitta, peaku comadre. Dineke, chitare, chisalanima. The sashi chitare, a yumu chitta, damutani, a duniare. Delove, mone zurale, a chitte, popi, neshine, swella muno. Nemo, a mone, lupiola deca. Genongeroa, cochere comale, neo, I think, mona vesu, geno pio mire, to say them a machine. Piogenaro, a monzurale, swella zebe. A chicken, swella namu. Loyen, you are, you know, a chine, a mopoma, baby, maswella mane. A de quaresura, a low machine, dure ye, say pibio mutacuba. A low show de dure apple, a de quesia machine. Number shit, puyamatagaro. A jow yen to cugo, di jaja, matibe, a boyam, mason piapane. Dine, Facebook bomba, di piadanari, a miaji tria. Ubamaso bazo, double needable. Goye appear, and you the media on it. Tomo goye. A numbaka. The charming lady on a double doy dali online water lavi. Allow Gibi, a jawing matibe, dolama trapane. Mays will lepchen in it, the agent lepchen in it. Lure to them, a matia yaitale double ne, pig gown pin in it. Tajam your apple. Nana giant low am you money. Nelone me, the well of your man. Nelone done in a dump, the well of your yaya. Dine pipian is the mea yaya aloha. Coco and gaga nana, de chaja matibe. Any a jowing in the kuboma. Go out, we be a comment bit on you. Go out, we be weaver on you. Go out, we be a genuine bit on you, little champion. Bama, a joma to that pin. Two bullets sitting out, shepherd. Do our mystery picket. Go to let mystery dear, social warranty. Digging it, Joniade. Toma online media, Facebook ma. A jowing who gagan and amati. Much am a few on it. Put to that pin. Like ba. The last one. Now, so number go puyam at the cabogaro. Go upon my gown and mix with you, Ludai Mashiba. Go upon my gown and mix with you, Pimatawane. Go upon my gown at the engineer, Tambotava, mix with you, Tambotava, Dan Lushi, to run a chain paper, Lubari. The Kadiama go upon gown and mix with you, Miajiu, a jammy mutual go up many that day. Go upon gown and mix with you, a Pima Madrin and Musuinda, telephone in a Abiram, Maxingiani, the Rinzagali Papi. Two, three, a jow, ta jow, ma jow, pure people, Lubari. Digging it, Genoa, a jow, mu jow, a low shun in Amulu. Go bog on and mix with an agent. Pit ta da jarre, me ta da jarre. A two the pin, go bog on and mix with emma, mi bale barili. Nigo mon marile barri. Go be at the yew or three abbey, a way machine in a metamo, the rinsagali down, my barri, da the midi, a miagi ujan, a three pumini. Go bog on and mix with an agent emma, mi ba, take so asura. Mindy Tajalu. Taja now so puyam at the garo. Go bo gonga bude. Gong need a mace with an agent. Bedoma pipe matavane. Through tambo tapiva. Dane lushi. A chain pea mami. Did the gaba go bogu general. Puy like a chain ma. Genoa boa in ya. Bobby lilare. Bobby living little gongare. Loga you will shoot me nega. Bobby chilinare. Taja mulu genoa boama. Puy then puy at the gago chet. Shibari. Nine window to open. The gaba goba go general puntaya valley may. Ay the gaba goba go bail out like deca. A lin ne doramulu. Boa lem, mashau, naimabu. Taja, tigania sabi. Boa tote amin genesu yin. Til gaba goba go puppy. Loka jiu, gigi lin linet. Tashin la sate lego shubi. Tawai, chile jaya. Allo, minglava bia.